$64.90 te presento el secador viral de TikTok con 53.000 productos vendidos y 4.6 de valoración de la tienda de TikTok. Estamos hablando que posee envío gratis hasta la puerta de tu casa y este secador costaría antiguamente unos $137, pero ahora solo $64.90. Aproximadamente lo que te ganarías en unas horitas de trabajo pudieras hacer algo tan genial. Titanium, edición sin escobilla, tecnología Lonix 4 y ajuste de temperatura y completamente ergonómico. ¿Quieres producto viral? Producto viral hasta la puerta de la casa por solo $64.90, envío gratis y devolución gratis.